Joo, missä toi mup, siinä on sarjamaailma. Minä olen Ruben, mulla on vega ka... Mä olen Ruben, mulla on vega kahtlane hääl. Ja mä hakkan väga cringeima, kun mä pean seda sitä edittima hakkama. Tavai... Nyt on siin mu väga hea sõber Aksel ka kuskil. Ta hääl on päris vaikne. Ma ennem oli sind kuulda. Sul on väga lääkipüst. Aga sind oli suht vaikselt kuulda. Ja sa pead natuke kõvemini rääkima, Aksel. Jah, räägi natuke kõvemini siis. Kapp oli tühjem kui Nõukogude riigi poed. Su kõht on alati tühi, Aksel. Päriselt. Jõuluõhtusek. Ja sünnipäevadel ka. Ei. Jõu, Aksel, sa mu seemet tahad või? Sa mu seemet tahad või? Aitäh. Vai. Ja siis mina pean seda kuradi võtta mingi YouTubist intro ja siis panen mingi tu mingi kahtlase intro. Ja. Nagu ennem kui ma kunagi tagasi videosi tegin, mu hääl oli nagu squeaker, aga nüüd mul on nagu see, et mul on nagu hääl nagu palju. Ja lihtsalt nagu tere, mis toimub. Siuke hääl. Mis on väga kriit. Ruub the Noobmaster, siin tagasi. Jälle epic Fortnite videoga. Ma arvan, et ma nagu... Sa arvad, et ma panen nagu full video või ma lihtsalt panen mingid... Et pole mõtet panna video, pole mõtet panna full video, kus ma lihtsalt tuu... See video oleks väga lühike siis. Me peame kõikide 5-aastaste attention spanni saama ennem kui nad Ryan Review siia lähevad vaatama. Ryan Review siia. See on mingi räme pask. Fat. Üritab skaudi moodi rääkida. Jah. Ja siis on mingi kaks vaatajat. Mina... Vaadates, kas kõik on korras ja siim. See on lihtsalt siim. Jah. Joo, siim see paskati endale. Jah. Kinda cringe. Ma ei tea. Jah. God have mercy on that man's soul, because the barber clearly didn't. So yeah, but such a well though. Yeah.
Joo, vielä eri. Mä luotan, että kasvat oma juukset takaisin. Siis pläkyst. No offense, Siima, kun sä näet välillä nagu vägistatud ja vägista ja samal ajal. No offense, though. Oli nii depressi, et sa pead oma juuksed ära lõikama. Ja vaat ei, su ema ütles, et sa ei tohi oma käsi juuksed enne, et sa lõikama. Let's give Siim a break. Täiesti õige. Ma kukkusin oma jalad pooleks praegust. Tavai, ma hakkan väikse hatti ehitama. Ja ma teengi väikest maja endale. Kuhu? Tu tuli siukene läkus. Tavai, ma ehitan kuskile siia. Ehitame selle puidust. Jaa, kivist. Ja siis mingi seeria lõppus paneme selle põlema. Jaa. Ja mis sellest alles jääb, sellest teeme pilti ja paneme järgmiseks sammeliks. Jaa. Ja muidugi on siin džungel. Oi, kus sa oled? Lähme! Sa nägid seda. Lähme selle suure järve juurde. Aga, et sinna ei tule maja või? Jaa. Väga mõnus on kalastada järve juures. Ja mõlemale shieldi ja mõlemale shieldi ja flint and steel ja me saaksime looma põlema panna ja säästa seda kooli. Aga hiljem, ei, pidem paketis, võtame kuskilt laavad ja tõstikam farmi. Tavai, aga... Tavai, shieldid lihtsalt ja ühe ironi jätame lihtsalt alles järgmiseks korras. Tavai, aga kuhu äärde siis sõidame maja? Kuku... Siin on mingi fishing toki ka ja selle pide sõidame. Ja sa lähegad siit taks sõidame. Ma lähegan ma. Täitsa haige. Koolivifi on nii sit. Isegi hoi, kuradi suvel. Natuke rõve. Jaa, mängidki kooli wifi peale. Ei mängi, aga kooli wifi ulatub minu maja kõige sügavamasse otsa paremini kui sööklasse. Mis on natuke väga skaft. See kool on küll väga skaft. Terve see kool on suur P-tähega sõna. E-tähega sõna. P-tähega sõna. P-tähega sõna ja. Yes, oh shit indeed. Nagu rotid. Oi, on mees. Oi, me oleme... Oi, nüüd on küll putsis. Täiesti õige. Mida me teeme nüüd?
mätä. Mul tuli mätä. Kukkasit minun kanssa olla sut. Mul tuli mätä mees. Miks kurat viskiä teet? Mä mis? Nää. Mitä viina? Älä löy mit mees. Mulla on... Jää, yeah, okei. Okay. Mulla on 100 dream place right now. Sain mees. Davai, minä nyt. Otan crafting. Mis möttes? Mis möttes? Si... Komrad, mis möttes sinu auk? Meie auk. Kahtlased mehed tulevad kanalisatsioonis sisse. Oi, vittu. Kahtlane mees kanalisatsioonis tappis mu ära. Täiesti võtsis. Asemid sisse. Kaks pulka wifi't vähä. On hullem kui kooli wifi. I'm getting the cave world. Mul on K-World nostalgia praegust. Ja siis ma õhtul, hakkan editima. Päev on. Oi. Okei. Ma pean 8 minutit saama, et ma saaks vaata reklaamid peale panna. Mul on 2-3 subscriberit ja ma saan juba reklaami raha vaata 3 senti. Ja. Ei, ma ei saa üldse, sest ma olen 3 subscriberi, kui sul peab vähemalt 1000 olema. Nii et, pikk tee minna mul, lihtsalt ütleme. Aga siis sa olen kraamiraasem. Jah. Ja vaata, sul on 3, aga mul on 7. Sa ei pane full slabid. Mingid standardid. Sa ei hakka full slab'e panema mees, meil peab mingeid standardeid olema. Ei, ja sa... Tee nagu mina tegin. Tee nagu mina tegin, vaata. Siis on, vaata. Sa paned... Vaata kuidas saaks paremini. Paneme. Niimoodi, vaata. Siis saab panna... Center. Aga sa näed parem välja. Ma teen siis glass pane'i põlmis. Tavai. Sul süü on vähe, sest mul on kinda 2,5 hunger bar'i. Oi, mees tule eestra palun. Okei. Okay. Glassi panemise leksa. Mõnneks kui mängime normaali peal, et saab, et see uksi lahti lõpida. Õnneks. Muidu me peaksime invertetoore tegema ja invertetoorid on rõvedad. Ja siis kõik on rõvedad? Invertetoorid.
täiesti õige. Me ei pea isegi neid kasutama, me võime lihtsalt panna, või võime lihtsalt panna ettereitele. Ma tegin sellise ukse, mis lahti. Joo, mul on kaks angelpaari ja kaks ja pool elu. Palun süüa. Sul tuli siukene like praegus mees. Aitäh! Söök! See maja pole kõige lahedam, aga see on starter base, mis väga nutta ei saa. Fishingrodi endale teha. Tavai, maja on lõpetatud. See on nüüd esimese episoodi lõpp. Ma plugin Aksli kanali alla. Aitäh, et vaatasite. Kaks rahvast ja siin. Näeme sind järgmises episoodis.